Tere õhtust, armsad puuduta mind saate vaatajad, kellele muidugi ka tere hommikust, sest meie saade on ka korduses. Aga meie külaliseks on täna Jüri Henno ja missuguse tiitli ma võiksin teile sulle panna? Ausalt öelda, tiitlid ei loe ikkagi mitte midagi. Elu on näidud päriselt. Okei, aga sina või teie? Võib alati sina. Ja kui tuleb nii, nagu ta tuleb, ei ole sellest ka mingisugust muret. Aga sina on minu mõelest üks kaunim ja ilusamaid. Okei, et teie ei solvu selle peal? Ei. Väga tore, meie siis sinatame sind, Jüri. Aga kes sa oled või kus sa tuled või sa oled sinu kohta, Sirje teadis sinust väga palju. Kust ma teadsin palju? No suhteliselt rohkem. Ma olen tervelt ühe korra Jüri Hennoga kohku saanud oma elus pool tundi ja siis ta lihtsalt niimoodi mõjus minu peale, et ma mõtlesin, et ma pean ta kutsuma saatesse. Vau, wow. Oleks põnev kuulda, kuidas mõjus Jüri Henno sulle? Tead, me ei kaasagi siin lobiseme ja räägime siit taga lihtsalt. Kuidas mõjus? Ja see oli täiesti siuke vabas looduses, oli avanemise suvelaager. Jüri Henno oli seal vist üsna juhuslikult, mina olin seal ka üsna juhuslikult ja siis seal me teed ristusid ja jube põnev oli, me läks nii põnevaks, rääkisime oma nimedest, mida nimed tähendavad. Ja ma kõik ei mäleta ja siis lõpuks Jüri laulis ka veel. Pühapüss. Ja see täiesti võitis mu jalust nõrgaks. Okei. Okay. Me oleme ju nimedest rääkinud, me oleme kuupäevadest rääkinud, me oleme sünniaastatest rääkinud. Ja see esimest korda ma kuulen, sa räägid nime tähtedest. Mis see siis tähendab, et Sirje Presnal S ja P siis või? Ei, me võtsime S-i ette. Aga on sellel ka mingit siis tähtsust? Ma ei tea, kus see Jüri, võibolla ta täna räägib juba teist jutta, aga tol korral tal ikkagi mingid kosmilised süksed mõõtmed. Mis see S on? S assosseerub mulle ussiga. Olema õigelt. Ei ole ka vale, sest et juba see sisiin seal sees. Aga tegelikult on ta Yin-Yangist pärit ja kuna Yin-Yangis on kosmiline selline liikuva panev jõud, siis mulle alati meeldib ikka öelda, et S on annab inimesele siis sellise humoorikuse ja väikese sellise sutsukese ära tegemise. Saagim. Ja juba tärkas. Juba tärkas. Ja see tõesti hämmastab, et nime sees olles ta kuidagi käivitab inimest. Ikkagi mõjutab, aga A? A on nüüd pärit kõige toredam on see, et tegemist on siis härja veaga üldse vanadest aegadest. Mm-hmm. Ja algselt teda... Ta peaks teist pidi siis olema ju. Ei, ta algselt oligi niisugusel kuju. Et nende vanade piltide peal. Ja siis ajavikku siin mitme ja tuhande aasta jooksul on ta nüüd niisugusele kujule tulnud. Tähendab võimu tegelikult ka, kuna härjal on sarved ja võimutsemist on siis kas inimene valitseb enda üle või... Ja. Üritab teisi allutada. Just ja mõtle, kui palju diktaatoreid, kuningannasid, kuningaid on aprillikuus sündinud. Võimutsed. Ja Aleksander Suur A tähega näiteks. Kuna esimene täht on. Kui... Ja kes mul kargab pähe? Adolf Hitler. No nagu sa näed, et see... Andrus Ansip. Sama lugu jälle. Hakkab juba pilti looma. Hakkab looma. Aga täna me räägime ülestõusmispühadest, siis lihtrahvakeeles munade pühadest. Mm-hmm. Ja see on selline, kui suur tähendus või kui märgiline see üldse on. Ja kas ta peaks olema märgiline? Et milline tähtpäev see on? Kas me peaksime seda tähistama, rõõmustama, kuidagi hindama teist moodi? Või me ka kurvastada, sest et Jeesus ju suri. Kuigi õnneks me teame juba ette, et ta tõusis üles ka. Et mis see lihavõtte pühad siis nagu... Kõige naljakam on see, et inimesed suhtuvad, lapsed ja teatud inimesed suhtuvad sellesse, et täna saab siis mune koksida. Värvida ja koksida ja kellel on kõige tugevam, sellel pidi siis aasta kõige õnnestuma. Aga see selleks. Aga mulle väga meeldib, et tegemist on tegelikult enne olematu sündmusega üldse inimkonna ajaloos ja selle järelmõju
on ikka hämmastav. Elada väga lühikest aega siin maa peal, jätta nii sügav jälg ja mis kõige huvitavam, et selle jälje kaudu et tunnetame, et ka meie ei ole ainult surevad. Mm-hmm. Aga minu küsimus on ikka see, et äkki see on muinasjutt ja see ei ole fakt või kuidas sellega on? Kui ilmutust ei ole inimesel, siis ta ongi just, et pole olemas, pole midagi olemas, et kõik on müüdid ja nii üritati meile ka omal ajal seda lahti mõtestada, et müüt, mitoloogia. Aga tegelikult hämmastav on see, et kõige kõrgem on tõepoolest, kui ta kedagi puudutab, siis inimene avastab endas püha teekonna. Ja see on juba hoopis midagi muud. Okei. Okay. Nähtamatu on äkitsi nähtavaks muutunud sinus. Aga no, kui me nähtamatu nähtav olematu saab mateeriaks, siis kas päriselt on faktid olemas, et ta on, Jeesus Kristus oli Jumala poeg, et ta sündis neitsist, kas see kõik on õige? Kõige hämmastavam on see, et üks asja, mida profetid on kõnelnud, ja teine asi ka, et tegemist on ikka enne kuulmatu looga, mis murdis täielikult inimeste mõtte maailma. Kõigepealt neid siis sünd, sest ega ikka nii lihtsalt. Võimatu. No võt, just nimelt võimatu. Aga teistes mütoloogiates on neid siis sündi olnud ja, enne ka ju. On küll, jah, sest et nendes varasemates mütoloogia piltides on tõepoolest sellised sündmused, annavad alust arvata ka, et ikkagi inimese olemus peab olema jumaliku päritoluga. Ja sealt on siis tulnud ka see niinimetatud jumalik sünd. Okay. Kas mul peab paika nüüd, et kas sina ei ole kuskil maininud ikkagi, et Eestit võib ka pisut nagu Jerusalemaga võrrelda või olema millestki valesti aru saanud? Ei ole. Aaron Ross kirjutas just sellise teema peal, kus ta siis nagu võrdles, et Kristus on Tallinnas ja Kalevi poeg Jerusalemmas. Et see oli minu jaoks üks väga hämmastav lähenemine. Ja kuna selle andis siis Maarjamaa kirjastus ükste väikeste raamatutena välja, tasku välja on, et Vella Salova. Teile ka tuntud nimi. Mm-hmm. Et siis... No on siis see Tallinn pühalinn või ei ole? Kõige hämmastavam, et tõepoolest algul nagu ei tundu midagi. Et... Mm-hmm. Mis mõttes? No, just, tahaks küsida, mis mõttes just, Tallinn pühalinn? Ja liiga kaugele jääb ju, ütleme, ja vahel on nii palju teisi riike, huvitavaid riike, väga religioosseid riike, et kuidas siis nagu Tallinn ühtäkki tundub tõesti imelik. Mm-hmm. Ja just see, et ta on nagu peidetud, ei ole nagu selline, no selles mõttes, et nagu tuntud. Peidetud, pärv, nii arvas. Jah, ta on tõepoolest. Ja kui Jerusalem on avalikkuse ees kõigile näha, siis Tallinn on kuidagi märkamatult koos oma nimede muutustega kujunenud praeguseks tulevikulinnaks, kus rahvas valmistab ette tuleviku ajastut ja see on minu jaoks kõige hämmastavam. Just nagu meid ei ole lastud kuskile maailma rahvast merre ära kaduda, nagu suured rahvad on kadunud. Uh-huh. Ja väikesel rahvana oleme püsima jäänud ja võin rahulikult öelda ka, et... Jääme. Forever. Oota, aga mis see meie ülesanne? Sa rääkisid nagu mingist salaülesandest. Ja salaülesanne on see, et me kõneleme lugu, mis tundub täiesti hämmastav. Kui me oleme juba ellu jäänud, siis peab meil olema ju mingi ülesanne. Nii. Ei ole ju nii, et rahvas on elus ja... Tal nagu ei ole... mingit eesmärki või sellist põhjust ja eesmärki polegi. Just. Ja kui tuli see infoajastu, äkitselt olime tagumistest rahvast hulgast kuidagi maailma esie rahvaste keskele tulnud. Infoajastu, me kantsime endas midagi. Ja sealt ka nüüd, et Tallinna saladus on tõepoolest üks minu jaoks suuri avastusi, et siin on tõepoolest ilmutusraamatu siis see motiiv, see on talle linn, ehk linn linnas. Nähtav on see, mida me kõik näeme, kus käib
paras ööelu, kus käib igasuguseid võimustruktuure ja samal ajal hoitakse, noh, kuidas heas tähenduses, taevast silma peal. Ja kõige kõrgemal ühes mõttes silm nutab, kui ta näeb, mis toimub Jeruusalemas tõelises. Mm-hmm. Ja samas ta tunnetab ära, et ta on otsinud veel ühe rahva, kelle üle ta võiks head meelt tunda. Okei, okei. Oota, sa ütlesid ilmutus raamat, see on ju nii vana asi, et kuidas sa tollal ei teatud ei Revalist, Tallinnast, Kalla, mis meil ta iganes Lindanise oli, et... Kalevanist on... Kalevanist ei teatud mitte midagi. Vanas kaardis on Kalevan esimest korda ka siis piltide peale. Et see on õmmastav, et ta on päriselt ka kirja pandud Kalevan. Aga ja ilmutusraamatus on mingisugune vihje või? Ilmutusraamatus sellisel kujul teda, seda vihjet ei ole. Küll aga on üks väga kummaline lugu. Noore poisina ma elasin siis Kadriorus ja sealt üle tänava oli üks mammike. Ja see mammike rääkis mulle, et pühakirjas peab olema Eestist juttu. No, lugesin pühakirja loomulikult suure põnevusega läbi, et kus seal siis Eestist juttu on. Ja ei leidnud ju seal esimese lugemisega mitte midagi. See oli vana tädi kavalus. Siin lugema panna. No, olgu. Aga teise ja kolmanda ringiga kavel ei juhtunud. Aga ühel korral, kui ma lugesin profeti tekste, siis avastasin, et profeti Jesaja kirjatöös on räägitud ühest kummalisest loost, mis kuidagi ei sobi Iisraeliga. Ja see hämmastas mind ja pani mind sügavalt mõtlema, et seal peab olema midagi rohkem kui ainult juutidest. Ja sealt algas siis mul üks kummaline reis läbi prohvetluse ja Eesti ajaloo nagu paraleelis toomine ja jõudsin siis lõpuks selleni, pange tähele siis kiired käskjalad, minge pikakasvulise rahva juurde, kelle maad jõed uhuvad. Pange tähele, kui sarve puhutakse ja kui lipp tõstetakse mägedel. Ja ma mõtlesin, et mis imelik lugu sellest on, milleks on vaja mingit kuulutust. Iisraelist teavad niigi kõik, et ta on kogu aeg olnud inimestel suus, kas siis juutide näol või siis välja saadetud rahvana. Mm-hmm. Aga mis kõige toredam on see, et praeguses ajas, kus me elame, on juudid saanud nii nimetatud kodu, mis algselt ei olnud üldse nende kodu, vaid nad on Sumerist pärit, kust muide su nimigi on tulnud. Oho. Nii, väga põnev. Läheb lõpuks läheb huvitama. Et juudid on tegelikult siis tänu Abrahamile, kes tuli Kaldea uurist välja, siis Tigrise ja Eufrati alamjooksul. Aga samal ajal oli nii põnev selles mõttes, et meie osa esivanemaid elas siis Tigrise ja Eufrati ülemjooksul. Ja selge, et me pidime selle rahvaga mingil moel kuidagi seotud olema. Mm-hmm. Kas siis otseselt või mingil muul moel. Ja praeguseni olen ma aru saanud, et eestlased ise päris sumerid ei ole. Mm-hmm. Aga me olime naaber rahvana ja oleme sumeri keelest mina teadvuse endaga kaasa toonud. Oota, me oleme juutide naabrid siis põhimõtteliselt. Ja selle tõttu oleme juutisega kuidagi laabunud või mõned episoodid välja arvat. No, suht nagu pehmelt. Just. Ja mis kõige hämmastavam. Eestlased on korranud või on ka juudid korranud seda, et meie vabadussõda on väga sarnane juutide kuuepäevase sõja. Jälle, mis kummaline tähele pane. Mm-hmm. No jah, ja teine asi on või kolmas asi või neljas on see ju, et Iisrael ta on Jumala pojamaa ja Eesti on ju Jumala emamaa.
nüüd hakkab teil õrnalt juba koitma, et siin on midagi. Ja siis ma otsisin just nimelt ka Maarjamaa kohta siis materjale ja jälle jõudsin profeti Jesaja imelise teksti juurde. Ja see imeline tekst räägib, pange tähele, tuleb aeg, kus maa toob ilmale rahva ühe korraga. Ja juhtus see lugu siis, kui Eesti oli oma ärkamisaja sees ja siis oli lauluväljakul suur hulk rahvast koos. Ja ma ei oska nüüd öelda, kas paremalt poolt või vasakult poolt keegi nägi, kuidas tuli ingel ja õnnistas rahvast. Aga see oli kellegi ilmutus? Ja just, kuna ma kogusin juba tollel ajal ka inimeste keskelt selliseid huvitavaid nägemusi ja visioone. Ja siis ma mõistsin Maarja, maa saladus, kes toob rahva, sünnitab nagu vaimu rahva. Mingil täiesti eriskummaline. See kõik on nüüd vaikselt jälle vaibunud, nagu te näete. Aga uus põlgkond teeb midagi sellist, mida meie pole julgenud teha. Ta viib elus midagi sellist läbi. Ja jälle see sama profeti Jesaja oli mulle siis 18. peatükkise mõtte, kus kiired käskjalad viivad sõnumi välja. Parim lugu oli, teeme oma kodu puhtaks. Teeme ära. Tõsi, jah. Sealt algas midagi sellist. Ja kuna tänavaasta läks see juba Eesti piiridest väljapoole, siis see on esimene märk nendele sõjarditele, et Eestist on kujunemas üks pisikene ideekandja rahvas, kes ei ole jutustaja, vaid lihtsalt toimetab. Tegude. Tegude rahvas. Ja kõige kõrgem andis siis need volitused koos selle ilmutusega meie väikesele rahvale, teeme maailma midagi kaunimaks uuele põlvkonnale. Ja kuna selle projektiga ei ole enam ainult meie väikene Eesti, kuna ma praegu elan ise Pelgurannas, mitte enam Kadriorus, siis kõige toredam oli, kui see esimene teeme ära oli, siis Eesti kooli lapsed olid vene lastega kõrvuti koos. Oli kuulda seal mõlema keelsed. Ja mõlemad õlgõla kõrval tegid seda randa korda ja puhtaks. Okay. Ja see oli midagi, mis erines sellest tavalisest jutust, nagu ma ütlen. Vaid seal tunnetati, et oleme üks rahvas siin maakeral. Ja nüüd, kui see läks väljapool Eestit, siis juhtus selline asi, et see pidi kevadel tänav... möödunud aasta kevadel just pidi olema. Aga mind hämmastas, et see lükati mingil põhjusel edasi. Ja kuna mul on, kui te olete kevadi lapsed, siis mina olen sügise laps. Ja siis oli nii, et kuna see lükati siis just sügisesse, siis loen seda profeti teksti ja minul on üks sõber, kes mängib Ersos ja on metsasarve puhuja. Aga mulle meenus, et selles profeti kirjas on, kui sarve puhutakse. Ja parasti on mu sõber, siis peame siis väikest nii-öelda koosolemist ja sünnipäeva. Ja siis otsin selle teksti üles. Ja siis ma hämmastusin, et kõige kõrgem istub vagusi. Ei ilmuta nagu midagi aktiviteeti. Küll aga pange tähele, et seal räägitakse siis, et kui lõikuse aeg tuleb, siis ma sain aru, et see kevadine oli lükatud just sügise poole vahetult enne ju august, september jääb juba ikkagi lõikus aega. Et Jumala käsi oli meie rahva juures, ega lastud see kevadel sündida. Kuule, aga kas see su meelevaldne fantaasia ei ole või? Minu pärast võite seda nii ka teha. Mina ei kirjutanud ju seda tekst. Ja mis kõige hämmastavam, profeti Jesaja elas veel enne, kui juudid vangipõlve veel viidi või täpsemalt ka juba selle vangipõlve viimise ajal. Ja see räägib juba üle 2,5 aasta tuhandes vanusest
teabest. See oli ammu enne meid olemas. Jaa. Kuule, aga ma, vaata, kui ma sinuga üks vestlus meil siiski on vahepeal ka olnud, et sa rääkisid, et Eestil on oma Kolgata tee ka olemas. Muidugi, kui on ju Jerusalemaga juba võrreldud, siis ja Kolgata tee, siis meil peaks ju ka Kolgata tee olema. Puuduta mind oma tulise palgega. Enne, kui me siseneme, on meil vaja ju võtit. Selle sama Taaveti tähega avame müstilise värava Tallinna kui siis vaimsesse linna. Et sina oled võrrelnud seda tänavat või teelõiku Kolgata teega? Just. Ja arvata võib, et see on sama pikk, kui on Jerusalemmas see sama. Okei. Okay. Nii, aga kas me peatume nüüd siin esimene nüüd, märk? Nii, ja nüüd me näeme, et siin on bareljeefil Kristus risti löödud, ehk talle linna saladus, sest Jeesust kutsutakse Jumala tall, kes siis päästab ja lunastab maailma rahval. Ja kõige toredam on see, et Eesti inimesed on südames ju õpetaja risti löönud, aga nad ei tea, et koos sellega kaasub ka nende lunastus. Kui tasapisin minna, siis jõuame vaikselt siis järgmise punkti juurde, siis Pilaatuse lugude juurde, kus on Kristust siis näidatud, et ta oli tõesti juutide kuningas. Ja kuna Tallinnast on räägitud Taaveti psalmides, vaata üks suure kuninga linn kaugel põhjas. Aga see ei ole mitte sugugi Jerusalem ja Iisraelis. See on Tallinn, Tallelinn. Kuidas sa jäda arvasid? Ja nii. Nüüd natukene vaata. Ja nüüd hakkame vaatama täpselt, sest siit ma olen tuhandeid kordi mööda käinud. Just. Ja ma mitte kunagi ei ole süvenenud. Teate, ma pean ühe asja ütlema, kui ma olin hästi. Noh, mu kool oli ju siin lähedal GAG, kus ma käisin. Sa olid siin samas. Ja siis ma mäletan, et me käisime, kui me väiksed suksed nublakad olime, nii, siis me käisime siit mööda. Palun ja väga. Ja see oli ka päris õune. Vaata, nüüd on ta hästi määrdunud nagu. Aga seal on ju luukere on seal all. Ja vaata, ma vaadake, ja see, vaat, seda me kartsime. Ja tead, ma ütlen, et ma arvan, et mul jäi hiljem see nagu sisse. Et luukere oli pisut suppe hirmaratav, siis ma olen selle koha peal alati sammu kiirendanud. Aga nagu sa näed, on õpetajast täiesti tore siis neli bareljeefi ja vaat, siin pool kõige esimese peal näed valatakse Pilaatuse kätele vett, et tema on asjas puhas. Just. Ega, ja seal edasi näed, kuidas Kristus kannab risti ja siis teda natukene aidatakse. Pilaatuse lugu on, siis algab seal, siis seal vasakul pool, seal kuidas siis õpetajad siis ka löödi, siis tale pandi, nagu te mäletate, okas kroon pähe, et ta oleks ikka päris kuningas. Okay. Krooniti krooniga. Just. Aga jälle selle pilkamise eesmärgil, aga lõppvaatus. Lõppvaatus oli see, nagu me kõik teame. Et täna võin mõelda, et Kristus on vaimus meil nüüd Tallinnas, pühas linnas ja me ei jäi Jerusalemale mitte väiksematki alla, vaid anname selle mõõdu kenasti välja, kui suures vanad ehitusmeistrid teadsid, et ühel päeval meie siis käime seda niinimelt kannatuse rada ja veel vahetult enne ülestõustust. Ma arvan, sa luuletad. Ja ma arvan, nad tegelikult ei teadnud, aga see on juhus. Aga nagu ne täna nägite, siis juhust ja juhusid ei ole olemas. Kõik on ette määratus. Allinn. Just. Lõpeb ära ja nüüd algab siis Kolgata mäele tõusmine. Just. Ehk Kristuse siis veel viimased kõige raskemad kohad. Ja nüüd kuna me läheme Toom teale, siis Kolgata ja vanasti oli ju Kalevan. On Kalava ehk pea. Ja siit me jõuamegi jälle, et pealae aseks kutsutakse Kolgatat. Me saame siis järgmise väga põneva loo. Just. Nii et näete, mis kohta me oleme jõudnud. Kus juures paralleelselt on nüüd see laidenav, millest meil oli juttu. Just. Ja siin on nüüd see kitsas tänav. Valige kitsas rada, et te jõuaksite siis pühatuse nii välja, ehk püha teekonda. Just. Ja nüüd alustame siis Kristuse kõige viimast osa, ehk siis Kolgatale minekut.
ehk siis pealaes ehk Toompeale. Just, Kolgata teele kontsadega. Ja Kristus löödi siis risti, see peab seda Toomkooli siis tänava ristmikul olema. Seal siis. Kui peaks... sa räägid asjast nõnda nagu see päriselt toimus, aga päriselt me ju teame, et ta tegelikult ei toimunud siin. Aga selles on, et õpetaja saab vaimus liikuda. Aa. Ja kuna meie rahvas on pannud sellest toolt, et kui me ei näe, siis ei usu. Just. Aga kui näeb, siis ka ei usu ka. Nii, ja nüüd märkamatult oleme jõudnud siis Kristuse risti löömise paigale. Siin nurga peal siis löödi ta risti. Okei. Okay. Pandi hauda. Oeh. Joosep Arimaatiast. Ja kuna oli siis reede, järgmisel päeval oli juutide hingamispäev. Mm-hmm. Hingamispäeval ei tohi midagi teha. Ja siis pühapäeval, ehk siis nii nüüd esimesel päeval, äratas Jumala vägi Kristus üles ja nõnda siis Kristus sai esimeseks üles tõusnuks, kes valmistas teed järgmisele hingedele. Siia võib kindlasti sisse saada. Me püha teenistust ei sega. Aga oskad sa selgitada seda ka, miks ta on nüüd õigeusu kirikus ja miks ta ei ole? See on suur saladus, sest muidu on ikooni, aga see ei ole ikoonsu maa. See ei ole, jah. Ja see on minule kõige suurem üllatus, kui mulle seda tutnud. Ja siin all on siis vana kale vahetud. Kas te teadsite, jah, et selle kiriku, kuidas seda kirikut nüüd kutsutakse? Aleksander Nevski. Aleksander Nevski kiriku. All on Kalevi haud. Mitte Kalevi poeg, aga tema siis... isa. Aga sulle tundub siis, et Tallinna üks pühamatest paikadest on just see koht. Sest isa haual andis vana Kalevi poele veel tarka nõu. Ja kus sa siis veel mujal ei ole, kui paikus Jumala vaim võib inimesele ju anda teavet, sest üks asja on meie esise, teine asja on ju ka taeva isa. Nõnda kutsus Kristus ju Jumalat, nagu te mäletate. Puuduta oma tulise palgega. Tõepoolest, et kui nüüd arvestada, et Tallinnas on nüüd see Talle linna salatus, uh-huh. et nähtaval kujul on tegelikult Tallinnas ju väga palju erinevaid rahvu. Erinevaid rahvusi, erinevaid rahvaid. Siin toimub keelte paabel. Ja samal ajal eestlased oskavad kõiki keeli. Kuigi me ei oska ühtegi. Kui päris ausalt on. Aga meie keeles on kõikide rahvaste keelesugemed sees. Okay. Ja see kõneleb midagi, et Eestis ja ka Tallinnas toimub midagi. Ja kuna me ei ole mitte ainult mineviku rahvas, ega ka veel mõnes mõttes kaugel tulevikus, vaid elame ju praegusel hetkes, siis valmistatakse vaikselt seda kõik ette. Kõigepealt Tallinna ehitusmeistrid, kui nad alustasid Tallinna kujundamist. Toopia nagu väikese lapse ema üsa. Seal ülevalt, kui vaadata ülevalt linnulennust, ja okei, nii. Sealt on siis... Püüan ette kujutada. Just, ja sealt edasi olevist on... oli omas ajas kõrgeim hoone. Ja see oli mingi kummalise märgistusega. Ma ei tea kahjuks, kuidas nimetati neid tänavaid tollel ajal. Aga praegu on väga tore lukeda siis evangeeliumidest, et on olemas kaks teed. Inimene saab valida, kas ta käib laia teed või käib kitsast teed. Ja kui inimene valib laia tee, nii. Siis, valib laia tänava. Siis ta valib laia tänava. Aga teine on pikk tänav minu. Just, pikk, praegu ta pikk, eks ole, aga see on ka ju kitsas, sest on suhteliselt ikkagi võrreldes laia tänavaga, no kordades kitsam. Aga meil on lühike jalga, no, see... pikk jalga. Kitsas tänav on meil kuskil Nõmmel. Aga meil on lühike ja pikk jalg, mis jäävad ka Toompeale. Ja seda siis öeldakse, et Tallinn longab. Longab. Okei. Aga kus see Kolgata tee nüüd siis ja on? Ja Kolgata tee on nüüd nii, et kui mõelda, et mitte mööda laia tänavat. Nii.
vaid seal on siis sissejuhatuseks nukuteater ehk illusioonid. Vana tühja lemmik tekitada illusioone inimeste. Okay. Sealt edasi on siis, oli endine noorsoteater, praegu peaks linnateater olema. Linnateatri juures on aga põrgulava. Põrgulava, jah. Nii. Ma olen väga, valite laia tänava, satute kuhu. Põrgusse. No, ma taevalava ka õnneks. Ja, õnneks. Taevalava on ka seal muidugi. Nii. Nii. On valida idipsel. Mm-hmm. See on valiku võimalus. Ehk hea ja kurja tundmise puu nende kujunditega. Ja pikk tänav, ehk siis kitsas tänav, on tõepoolest peaaegu sama pikk, kui oli Kristuse siis rännak ristile, ehk siis see Via Dolorosa, ehk siis kannatuse tee, mis viis teda siis selle eluhetkeni, kus toimus kõigi hingede lunastus, mis on minu jaoks see, et ta ei tulnud mitte nii sama. Ja nüüd, kui vaadata, et vanad ehitusmeistrid on selle just ma räägin vana Tallinnat. Kõigepealt see Toompea on siis nagu väikene, aga nüüd see niinimetatud alllinn, see kõik kokku moodustab nüüd ühtse terviku. Ja sealt siis Paksu Margareete juures, ma ei tea kahjuks, kust see nimi temale tuli, Margareete tähendab pärli. Ja et... No jah, aga meil on Pikk Herman ka, kus see nimi tuli siis. Ja Paks Margareeta, ma arvan, et siin on ka mingi seos ikkagi. Jah, nad on abielus. Just, seda ma olen ka lapsest saati kuidagi mäletanud, et Paks Margareeta ja Pikk Herman on oma vahel abielus. Just. Just. Ja lapsed oleme meie ju. Mm-hmm. Oleme ju Tallinna lapsed. Ja nüüd kõige toredam, et see Paks Margareeta on pärlid. Aga ilmutusraamatu lõpupeatükkides räägitakse uuest Jeruusalemmast, kui ühest kummalisest kuubist, mis oma täiuses on ja seal on 12 väravat, mis on pärlitest. Mind huvitab hea küsimus kohe, kuidas sa läbi pärli värava sisse saad? Kuidas ma läbi... Just nimelt, ta on ju pärl. Kuidas sa läbi pärli saab minna? Ja see oli minul üks esimesi müsteeriumi, mida ma mõtlesin, et no ei ole ju võimalik. Nii. Aga ma ju lähen. Aga ot, kuidas? On tõesti võimalik minna. No kvantfüüsikud selgitavad sulle ära selle. Aga jätame siis selle nende maaks. Aga tegelikult on tõepoolest valgus murdub ja kuna need pärlid on erineva värviga, siis see räägib 12 siis pärli, 12 jüngrit, 12 suguharu ja Eestis, uskumatu küll kui see on, oli vanal ajal 12 maakonda. Ja tänases päevas, kus selle Maarja maaga ikkagi võrreldakse, on Eestis 12 praostkonda. Mis tundub väga hämmastav. Et mitte maakondade järgi enam, mis on praegu siin sassi. Kõik on ju suri muri. Suri muri just. Aga sealt algab veel üks kummaline lugu, et meil on pühade tekstidega sügavam side kui alguses ja rahval ka. Ja kui nüüd mõelda, mis moodi sellest pärlivärabast, siis erinevad inimesed oma erineva siis murdumisega ei saa sinna niimoodi, et mu ego läheb sealt läbi. Kui sa ikka ei kummarda, kui sa ei murdu, siis sealt läbi lihtsalt ei ole võimalik minna. Okay. Ja tavaliselt teatud inimesed, kes on egot täis, noh, heas tähenduses, nemad põrkavad lihtsalt selle vastu, et seda pole olemas, seda ei pääse. Ja nüüd, kuna tegemist on täiusliku kuubiga, nüüd on selline tore lugu, kui seda kuupe hakata lahti võtma. Ta on kuuskülgne. Nüüd sa näed sellest kuubist kujune prist, kui ta lahti võtta. Ja sealt jõuame nii huvitava loo juurde, et alustades Paksu Margareete juurest, pärast seda kui on murdutud. Murduda aga saab, kui tulla nüüd juba seal väravas sisse, siis värava sees pool, juba linna sees, on Kristus kenotaafil risti löödud, algab risti saladus,
Kus juures Paksu Margareeti juures on ka siis Estonia saladus. Nimelt Eesti aja alguses oli kolm Estonia siis õnnetust. Me teame muidugi siis laeva kukku, aga tegelikult oli ka siis Estonia kaevanduses tulekahju ja Estonia teater läks ka põlema. Nii et kolm märki. Ja mis veel oli selle Estonia laeva hukuga kümnis pääses. Antke kõige kõrgemale kümnist. Kuule, sa räägid, ma nüüd võib-olla täiesti peksan segast vahele, aga vaata, noh, ütleme, et Iisraelil ei lähe kõige paremini ja kas üldse, noh, tõid siin näite, et kolm Estonia hukku, et äkki see on hoopis halb märk Eestile, et me oleme see välja valitud maa, et meil läheb ka halvasti. Kui õpetaja poleks oma ohvrit toonud, täna mina istuks siin ja vaevalt kogu see maailm oleks läinud nii-öelda oma rada. Ja see näitab ka, et meie väikene rahvas ei ole kuhugi veel kadunud. Me pidime andma ka oma poolse. Ühe osana kümnise siis või? Ja kõigepealt Siberi siis küüditamistega, nagu te teate, mitte terve rahvas ei viidud ära, jälle järjekordselt. See on hämmastav, et kogu aeg on keegi sellel pinnal pidanud olema, kannud edasi seda muinasaja väge ja vaimu, see ei ole kuhugi kadunud. Ja nüüd tõepoolest, kui alustada seda pikka tänavat mööda või siis kitsast tänavat mööda üles Toompeale tulekult, siis seal on sellised väiksed vahepeatused, kus on võimalik siis näha. Seal lugas ka üks moorama mees, kes aitas õpetaja siis risti omas ajas veel kanda. Siis mis moodi mööda pikka tänavat, kusjuures pikka tänavat ei näe algusest lõpuni. See on ka veel niisuguse kosmilise sellise... Estähe kõrgus. See sul jääb eluaeg veel. Nii. et universumis ei ole midagi sirget, vaid kõik toimub parema vasaku selliste liikumistega ja eesmärk on algusest kuni lõpuni läbi käia. Ja eestlased käies läbi nii nimetatud oma sellise põneva loo. Ühel sünnipäeval ütlesin, teate, meie ei ole veel oma ajalugu lõpuni kirjutanud. Ja ühain sa pisikse lause ainult. Ja see on tõesti tõsi. Me kirjutame iga päev midagi sellist. Ka tänane koosolemine on millegi kirjutamine uude ajastusse minek. Ja iga päev läheme sellesse uude ajastusse. See ei ole nii, et kogu aeg on ainult mingi minevik ja siis on mingi ähmane tulevik. Ikka ei ole küll. Aga miks meid hirmutatakse pidevalt selle sõja teemaga? See on ju läinud üle mõistuse nagu selliseks, noh, pisut nagu õudus unenäoks isegi. Juba valmistutakse, selline tunne nagu meil valmistutakse sõjaks, inimesi hoiatatakse varuge toitu, tehke seda kolmandat. Et kas see on nagu, miks seda tehakse üldse? Miks meid nagu niimoodi tahetakse sellise hirmu all hoida, kui sa räägid siin suurest helgest rahu? Ajastust. See tõesti on tegelikult paraleelselt nende hirmu kuulutajate keskel. Ja ausalt, omas ajas ma ka värisesin ja kartsin. Ja kuidas ma siis ütlen, meil oli selline hästi suur vineerist kohver. Ema valmis pandud. Seal ma mängisin raadiot ja siis ütlesin oma aele siis, et keera nuppu ja siis ma rääkisin kõikides keeltes, mis mulle iial päeva tulid. Aga meil oli tõesti selline kohver valmis, et nüüd läheme. Aga siin ma olen terve oma elu põhimõtteliselt olnud siin ja väikesed reisid välja arvatud, olen jälle oma koju tagasi. Et rahvast võiks nagu rahustada öelda, et paanikaks ei ole põhjus siis? Põhimõtteliselt küll. Lihavõtte pühad, tuleme selle juurde ikkagi tagasi. Kuidas me võiksime seda siis tähistada või kuidas me võiksime? Me võime tähistada seda sellisel moel, et tõepoolest me ei ole mitte välja surev rahvas, vaid meil on antud au üles tõusmise saladust endaga kanda ja selle tõttu ei räägi ma ainult õpetaja risti löömisest, nii nagu evangeeliumides kõneldakse, vaid nii nagu õieti
mainisid meie väikese saate algul, et õpetaja tõusis surnuist üles ja oli esimene, kes tõmbab endaga ka rahvat kaasa. Okay. Ja see räägib juba lisaks munadele, aga kui sa muna ära ei keeda, siis võid sa sealt tibukesi saada. Ja see on juba midagi palju lõbusamat. Nii et ärgem keetke mune seal aastal, vaid pangem nad hauduma. Okei, kuulge, aga jah, nii. Aga see on ju palju lõbusam. Ja, see on, milleks, ja inimliku. Ja milleks tappa, eks ole, sest kui sa keedad selle ära, siis oled sa ju tegelikult surma loonud. Hmm. Aga kui sa lased tibul sealt munast välja tuua, siis enne imet sa oled üles tõusmise kaasosaline. Ja see on juba palju lõbusam, sest elu nägemine, kuidas need väiksed tibupojaksed hakkavad jooksma. Kui see on nii ilus, vaata, see on nii ilus muinasjutt jälle. Ma olen proovinud lapsepõlves küll ja küll neid mune haududa. See on hea. See on hea. Ei ole tulnud tibu. Ei ole tulnud. Kuue munadest oled üritanud või? Ja. Pisikene, kus sa panid siis nad vati sisse? Vati sisse. Ma arvasin. Lampi alla ilusasti. Ja soojendasid ja mitte midagi ei juhtu. Ei, mitte midagi ei juhtunud. Võibolla ei olnud aeg küps siis veel. Aga öelge lõpetuseks, kes ei tea ja ma hakkasin ka praegu mõtlema, aga miks on ülestõusmispüha võrdusmärk munad? No arvata võib, et kogu universum on munakujuline üldse. Ja ennist oli ka natukene juttu, et kõik on kõver, midagi ei ole otsest. Mm-hmm. Aga tõesti kogu universum on munakujuline ja selle tõttu sealt nagu uue... Mingi asja, kui sünd ja, või loomine. Sünd või loomine. Et sealt on ka, et ta koorub nagu välja. Ja selles mõttes on see minu mõelest nii kaunis pilt. Sümbol tegelikult. Sümbol ja samal ajal on seal selles sümbolis on elu sees. Mm-hmm. Ta ei ole ju mingi lihtsalt ainult. Paljud arvavad, et universumis on palju seda musta ainet. On küll, seda ma ei ütle. Mm-hmm. Aga seal on ka eluvägi sees. Ja vaat seda eluväge inimesed ei pruugi ju näha. Ta on ju... Vägi on ju nähtamatu järjekordselt ja ometi tunnetatav. Nii et ta ei ole kuskil ära kadunud kogu see, mis seda universumit koos hoiab. Ja me oleme kaasosalised. Sellega on ime torega lõpetada ja kõigile soovida kaunist lihavõtte aega, kaunist munade püha ja nautige seda kahju, et see Eestis on nagu nii lühike mõnal maailmas seda tõesti tähistatakse täiel rinnal ja puhatakse ja hõisatakse meil ja eestlast. Millised pidustused appi. Ja et meile antakse see üks ainukene päevake isegi Läti, Leedu, kõik terve Euroopa on läinud selle hõiskamisega kaasa ja meie nagu sa siin ütled oleme ju kõige alus ja kõige püham nagu seda eriti ei tähistagi et see on kummaline aga võib-olla riigikogule mõtlemise ainet et äkki saaks selle pikka püha nüüd ikka ka pikemaks teha. Just et tahame hirmsasti Euroopas olla ja eurooplaste sarnased olla ja kõik eurooplaste moodi teha, aga see üks asi, siis meie teeme just täpselt vastupidi. Paganad, nagu me oleme. Natuke peab seda ka olema. Natuke. Okei, aga mina väga tänan. Meil oli ime armas vestlus. Saime palju uut teada ja siis järgmise korrani. Aitäh. Suured tänud teile ka. Ja teile ka, armsad vaatajad. Ja kohtumiseni järgmisel korral.